Exercice 2. On réalise la pile aluminium-zinc en plongeant une plaque d'aluminium dans un bécher contenant un volume V égal à 100 ml d'une solution aqueuse de chlorure d'aluminium de concentration molaire initiale C1 égale à 4,5 10-2 mol par litre et une plaque de zinc dans un autre bécher contenant un volume V égal à 100 ml d'une solution aqueuse de sulfate de zinc. عاوتاني de concentration molaire initiale C2 égale à 4,5 10-2. On relie les deux solutions par un pont salin. On monte entre les pôles de la pile un conducteur ohmique et un ampèremètre et un interrupteur. On a les données. La masse de la partie de l'aluminium émergée dans la solution de chlorure d'aluminium est M0 égale à 1,35 g. إذا نلاحظوا هنايا عطاونا لا ماس ديال لو ميتال وعطاونا لا ماس مولار ديال الالومنيوم وعطاونا لا كونستانت ديال فاراداي وقلنا بان لا كونستانت ديكليبر اسوسيي لا رياكسيون هي K égale à 10 moins 90 à 25 degrés Celsius. On ferme l'interrupteur K à l'instant T égale à 0. Un courant d'intensité considéré constante égale à 10 mA circule dans le circuit. Calculer le quotient de réaction initiale, en déduire le sens d'évolution spontanée, neuf les questions, représenter le schéma conventionnel, à trouver lorsque la pile est totalement épuisée, la concentration des ions aluminium, mais la durée delta T. D'accord? Et là, vas-y, on va faire la correction. Le quotient de réaction a dit la première question. Le quotient de réaction initiale, alors il y a la concentration des Zn2 plus initiale au carré sur la concentration de la Al3 plus initiale au carré. Là, on a au cube. Donc, j'efface, s'il vous plaît. Donc, QR initial à la Zn2 plus initial au cube, elle a Al3 plus initial au carré. وغادي نمشي نحسب QR initial égale عطاو لينا les concentrations peut-être Zn2 plus c'est 4,5 10-2 بحال بحال donc 4,5 10-2 au cube elle a 4,5 fois 10-2 au carré غتلقاو 4,5 10-2 كي دايره QR par rapport à K supérieur à K. Donc, le système évolue dans le sens inverse. Il est le sens, sens 2. Dans le sens 2. Vous savez, Ad Melbed représentait le schéma. Donc, à Diogolo, AL a subi l'oxydation. C'est le métal qui a subi l'oxydation. C'est le sens d'évolution ou le sens 2. Donc, à Diogolo, le sens 2. Donc, le schéma de la pile, le schéma conventionnel de la pile est adendiro moins AL شرطة AL3 plus جوج شرطات Zn2 plus شرطة Zn et enfin plus. La question 3. Trouver lorsque la pile est totalement épuisée. D'accord? Donc, نكتبوا l'équation Bellon بعدا. L'équation Bellon, il y a 2AL solide plus 3 Zn2 plus à queue, flèche وحدة, 2AL 3 plus à queue, plus 3 Zn solide. Lorsque la pile est épuisée, calculez la concentration. اش قلنا في la concentration ديال les ions Al3+. دابا peut-être راه كنتم عارفين هي la concentration ديال Al3+ initiale اش moins 2x sur V. واش moins ولا plus لا لا plus. plus 2x max cette fois-ci sur V. اش من V واش V1 ولا V2 ولا بحال V1 V1 ولكن واقيلا بحال نو
سموه بحال سموه في سي في فوالا. خصنا غير نقلبوا على اكس ماكس. غادي نقولوا ان انيسيال ديال الالومنيوم سور 2 ايكال و ان انيسيال ديال زد ان دو بلس سور 3 ايكال شحال ان انيسيال ديال الالومنيوم هي ام 0 سور 2 فوا لا ماس مولير ديال الالومنيوم وشحال ان انيسيال ديال زد ان دو بلس هي لا كونسونطراسيون ديال زد ان دو بلس انيسيال فوا في سور 3. علاش حسبت هادو هاد المره؟ حيت عطاو ليا لا ماس ديال ام ار جي ديال الالومنيوم. ردوا البال سي بوبلي، الا ما عطاوكمش لا ماس ديال الالكترود فو سوبوزي بان الالكترود هي اون اكسي. الالكترود ديما اون اكسي من غير الا عطاوكم لا ماس. عاد حسبوا. لاحظوا الا حسبنا شحال غنلقاو ام هي 1.35 sur 2 fois 27. شحال تلقاو هنايا؟ 1,5 fois 10 moins 3. 1,5 fois 10 moins 3 مول. وهنا لا كونسونطراسيون انيسيال ديال زد ان دو بلس هي شحال؟ 4,5 10 moins 2. Voilà. 4,5 10 moins 2 multiplié par le volume. Volume هو 100 millilitres. 100 millilitres. 110 moins 3 sur 3. شحال غتلقاو s'il vous plaît؟ 2,5 fois 10 moins 2. Fois 10 moins 2. Mol. Donc, quel est le réactif limitant? واش هادي؟ AL. Donc, هادي supérieur à N initial ديال AL sur 2. Donc, X max égale à N initial ديال l'aluminium sur 2 qui est égal 1,5 10 à la puissance moins 3 mol. عاد غادي نمشي لا كونسونطراسيون ديال الالومنيوم Al3+. دونك غادي نقولوا دونك لا كونسونطراسيون ديال Al3+ égale la concentration ديال Al3+ initiale شحال بلس إلا بلس 2x max sur V. دونك غادي نمشي نحسب لا كونسونطراسيون ديال هي 4,5 fois 10 moins 2 plus 2 fois 1,5 10 moins 3 1,5 10 moins 3 sur 100 fois 10 moins 3. Donc شحال la concentration ديال Al3+ final شحال je sais pas واش درتو الحساب 0,075 0,075 0,075 je sais pas واش هادشي اللي لقاو الاخرين ولا لا. Oui, aussi. Voilà. هادي لا كونسونطراسيون ديال لي زيون الومنيوم. لا دوري ديال تي لا دوري ديال تي دابا الا بغيت لا دوري ديال تي عطاونا اي. دونك غادي نقولوا ديريكتومون اون ان ديال لي زيليكترون ايكال اي فوا ديال تي سور فاراداي. استاذ وي واش الا ما استطعناش نحسبوا اكس ماكس ديما ناخذوا لي زيوما اللي ليميت وي هادشي اللي قلت. الا عطاوكم الالكترود ديما ما عطاوكمش شي فكره على الالكترود غادي تاخذوا ديما ليون هو اكس ماكس صافي. ان ديال لي زيليكترون ايكال شحال من اكس ماكس دابا هنايا لو نومبر ديليكترون شونجي سيدو ما نقولوش الاخرى اون اكس 6. اكس ماكس كيفاش علاه قالوا لنا لا كونسونطراسيون دي زيو الومنيوم دو لا سوليسيون دو كلور دالومنيوم؟ ما فهمتش لا كيستيون. واخا ترجع نشوف لا جيستيفيكاسيون اللي درتي. درت بانه ان انيسيال ديال زد ان دي بلس سور 3 اي سوبيريور ا ان انيسيال ديال الالومنيوم سور 2. يعني لو رياكتيف ليميتو هو اللي صغير ديما. هذه هي الطريقه باش نجبدوا اكس ماكس. وي حيت انا ما جيستيفيتش ولكن صح. يلا فازي. دونك غادي نقولوا دونك اي فوا دلتا تي سور الفاراداي ايكال ا 6 اكس ماكس. يعني دلتا تي ايكال 6 اكس ماكس فوا الفاراداي sur I. Application numérique 6 fois X max بقينا هي 1,5 10 moins 3 fois الفاراداي 96500
le courant عطاوه لينا c'est 10 milliampères. Delta T est égal شحال لقيت في دلتا تي 58 800 86 و850 صرنا. عاود s'il vous plaît أيوب ما j'ai pas bien entendu 88850. 180850 لا c'est ça 86 86000 d'accord 86000 88000 ما يمكنش ترجعوها للأور 88850 ولا ها la connexion استاذ oui قلت لك قبيله الا ما عطاوناش حتى شي حاجه على ديك الالكترود غادي نقولوا هذيك اونكس ضروري خاص نقولوها. نقولوا l'électrode en excès oui ça نقولوها ونقولوا donc le réactif limitant ion ديالنا oui صافي